palibenso aliyense mwa ife amene anamudziwa kuti kodi ameneyo ndi ndani. Anakhala pafupi ndi mtumiki sallallahu alaihi wasallama nagundanitsa maondo ake ndi maondo a mtumiki sallallahu alaihi wasallama nayikanso manja ake pa ntchafu za mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Ndipo anati, iwe Muhammadi, tandiuze za Chisilamu. Mtumiki anati, uyikire umboni kuti palibe oyenera kumpembedza mwachoonadi koma Allah yekha, ndipo Muhammadi ndi mthenga wa Allah. Uyimike swala, upereke chopereka, usale mwezi wa Ramadhani, ndipo uchite haji ku nyumba ya Allah ku Makka ngati uli nazo zokukwaniritsa kuyendera kunka kumaloko. Munthu uja anati, wanena zoona. Ndiye Umar radhiyallahu anhu kuti tinadabwa naye akufunsa ndikuvomereza kuti wanena zoona. Munthu wabwera kuzaphunzira, wabwera kuzafunsa zomwe sakuzidziwa, zingatheke bwanji iye nkukhulupirira kuti wanena zoona? Kenako munthu uja anati, ndiuze za chikhulupiriro, ndiuze za imani. Mtumiki sallallahu alaihi wasallama ananena kuti ukhulupirire mwa Allah ndi angelo ake ndi mabuku ake ndi atumiki ake ndi tsiku la chimaliziro ndi muyeso wa zabwino ndi zoyipa, kunena kuti zimachokera kwa Allah. Kenako anati, ndiuze zabwino. Kenako anati, ndiuze za ubwino. Mtumiki anati, mpembedze Allah ngati ukumuona, ngakhale sukumuona koma iye akukuona. Kenako adati, ndiuze za kiyama, siku la chimaliziro. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam anati, ofunsidwa zimenezi sali ozindikira kuposa amene akufunsa. Apatu tizindikira kuti mtumiki sallallahu alaihi wasallam anali akumuziwa amene amafunsa uja kuti kodi ndi ndani. Amaziwa kuti ameneyu si munthu koma ndi ngelo wabwera mu maonekedwe a munthu. Ndiye poti iyeyo mtumiki sallallahu alaihi wasallama ndi amene amaphunzira kuchokera kwa Jibril alaihi salam, atafunsidwa zimene sakuziwa anamuyankha kuti inuyo ndi amene mukuziwa. Mayankhidwe ake kunena kuti ofunsidwa zimenezi sali ozindikira kuposa amene akufunsa, kusonyeza kuti naye mtumiki sallallahu alaihi wasallam afuna kuziwa. Ndiye anatinso ndiuze za zisonyezo zake za kiyama. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam anayamba kulongosola chifukwa kutheka akuziwa zizindikiro za kiyama, komanso zimene amafuna kuti mtumikiyu awauze masahaba aja kuzera mafunso amene wawa, koma kiyamayo ndiye sakuiziwa kuti kodi zachitika liti. Ndiye mtumiki sallallahu alaihi wasallam anati, azabereka kapolo mbuye wake, bwana wake, ndipo uzaona opanda nsapato amaliseche osauka, anthu oweta mbuzi akumamanga zinyumba zapamwamba, kusonyeza kuti nthawi imeneyo chuma chisakhala posepose. Ndipo Umar radhiyallahu anhu anati, munthu uja anapita. Tidakhala choncho, kenako mtumiki sallallahu alaihi wasallam adati, iwe Umar, kodi mukuziwa kuti amene uja ndi ndani? Amafunsa uja. Ife tidati, Allah ndi mthenga wake ndi amene akuziwa. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam anati, amene uja ndi Jibril, ngelo anakufikirani kuzakuphunzitsani za chipembedzo chathuchi. Taonani, akunena kuti amene uja ndi ngelo anaza kuzakuphunzitsani za chipembedzo chanu. Ndiye tione kuti kodi anaphunzitsa chipembedzochi maphunzitsidwe otani, kodi ndi ziti zimene anaphunzitsa Jibril uja. Anafunsa mafunso onena kuti masahaba aja sakanayankha chifukwa sanali kudziwa, koma amafuna kuti mtumiki sallallahu alaihi wasallama, mafunso onena kuti mtumiki sallallahu alaihi wasallama akamayankha akhale kuti akufotokoza chisilamu chonse. Ndiye ifeyo mmene tikupanga phunziro limene lili, ndanena kumayambiro kuja kuti munthu akuyenera kuchiziwa chipembedzo. Endi chipembedzo chimenechi chili ndi zigawo zitatu zoyenera kuti munthu aziziwe. Akuyenera kuchiziwa chisilamu. Chisilamu, chipembedzo, dini yathu iyi ndi phata la namba 2. Tikakumbukira, phata loyambirira ndi kumuziwa Allah subhanahu wa ta'ala, phata lachiwiri kuchiziwa chipembedzo, phata lachitatu likubwera kusogoloko kumuziwa mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Choncho phata lachiwiri limene lili kuchiziwa chipembedzo, chipembedzo chake cha chisilamu ndi chimene Jibril anabwera kumazawaphunzitsa masahaba apapapa kuzera mwa mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Chisilamu ndiye chisilamucho
zinthu zimene amafunsa Jibrilu alayhi salamu pamene paja ndiye ndi zigawo zimene zili zofunikira kuti munthu achiziwe chisilamu. Chigawo choyamba al-Islam, kugonjera. Ndiye anafunsa kuti kodi chisilamu ndi chani? Ananena chisilamu ndi kukhulupirira kuyikira umboni kuti palibe wopembedzedwa koma Mulungu mmodzi yekha, komanso Mtumiki sallallahu Muhammad ndi mthenga wake, kuyimika mapemphero, kupereka chopereka, kumanga mwezi wa Ramadhani, kupita kwa haji. Chimenecho chisilamu uchiziwe. Chimenecho ndi chigawo choyambirira cha chipembedzo. Chigawo chachiwiri uiziwe imani. Anafunsanso pamene paja kuti nanga imani ndi chani? Analongosola ukhulupirire mbuye wako Mulungu subhanahu wa ta'ala, ukhulupirire angelo, atumiki, mabuku ake, ukhulupirire siku la chimaliziro, komanso ukhulupirire muyeso mene Allah subhanahu wa ta'ala anayika mene zimachokera zabwino ndi zoyipa, kuti zonsezo ndi zochokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Imani. Al-Ihsaan, chinthu chachitatu, ananenanso nakuti chinthu chachitatu al-Ihsaan ndiye kuti munthu umupembeza Allah subhanahu wa ta'ala ngati kuti ukumuona. Koma ngati sukumuona uziwe kuti Allah subhanahu wa ta'ala iyeyo akukuona, ndiye uzimpembeza ngati kuti iwenso ukumuona. Zinthu zitatu zimenezi ndi zimene zikumanga chisilamu. Ukaziziwa zinthu zimenezi ndiye kuti wachiziwa chisilamu. Sopanotu osati kuziwa kwake kungoziwa mmene Jibril analongosolera apapa iye akapena mtumisoso mmene analongosolera pa nthawi imene iye chifukwa kuchoka pamene posopano anayamba kuwaphunzitsa sopano masahaba, anayamba kuwaphunzitsa kuti kodi pamene paja chisilamu tanena kuti kuyikira umboni kuti palibe wopembedzedwa. Kodi palibe wopembedzedwa kutanthauza kuti chani? Kupatula Allah subhanahu wa ta'ala yekha kutanthauza kuti chani? Nanga kunena kuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kukhulupirira kuti Muhammad ndi mthenga wake, kutanthauza kuti chani? Mmene momuli zinthu zambirimbiri zofunika kuti zinthu zimenezo ziziwe. Chabwino chisilamu chimenecho nsichiyoyambirira. Nsichiyechiwiri kuyimika mapemphero. Kodi mapemphero amapempheredwa bwanji? Kodi mapemphero ndi chani? Makamaka swala mapemphero ake swalati imayenera kupangidwa bwanji? Imayenera kukhala bwanji? Zambiri. Kodi nanga zakati imayenera kukhala bwanji? Kuchoka pamenepo haji, saumu. Kuchoka pamenepo ndiye pali sopano imani. Kodi imani kukhulupirira mwa Allah subhanahu wa ta'ala, kukhulupirira angelo ndi chani? Mabuku ndi zonsezi ja kuziphunzira anaziphunzitsa bwinobwino. Ndi zimenenso ifeyo tikubwera apa pakuti sopano tizilongosole mmene Mtumiki sallallahu alaihi wasallam anali kulongosolera, walongosolera masahaba ake, komanso mmene masahaba anali kulongosola kuwalongosolera anthu ena onse nkumafika mpaka lerolo. Ndiye ndi zimene zili zofunikira kuti munthu achiziwe chisilamu. Kuchiziwa chisilamu osati ineyo ndi Islamu basi bora ndikuswali. Chisilamu sikuti ndikuswali swala zokha ayi. Kozi swala ndi imadu dini, ndi chipilala chimene chichi cha dini. Akamati kuti as-salatu imadu dini, swala ndi chipilala cha dini, kutanthauza kuti kusiya swala kuli ndi machimo oopsa kwambiri kuposa kusiya nsanamira ina yake monga zakati. Munthu ukhoza kusiya chifukwa chonena kuti ulibe ndalama zoti upange chani upereke zaka. Ku haji ukhoza kusiya osapita chifukwa choti sungakwanise. Koma swala palibe kusiya swala. Wina aliyense akuyenera kuswali. Munthu amene wagona swala yampeza ali mtulo sakuzindikira kena kalikonse, koma akangozuka nthawi yomweyo apange zoti aswali. Mwana woti sanathe msinkhu sakuziwa kuti swala ndi chani, akangokula kungofika zaka zoti wayamba kuyankhula, wayamba kuswali, wayamba kupanga zinthu zoti ayambe kuswali, timukakamize. Chimozimozinso munthu wa misala akangochira ku misala yake ija nthawi yomweyo aswali. Mzimayi amene akudwala akangochira nthawi yomweyo atani ayambe kuswali. Ndiye ndi anthu amene analoledwa kuti ayi anthu amene wawa sangaswali. Koma wina aliyense kaya kudwala kaya kutani zimangosiyana maswalidwe ake, kuti munthu odwala zakuti aswali bwanji, munthu amene ali pa ulendo aswali bwanji. Koma osati kungosiratu ndiye kuti iwe umakhala kafiri chifukwa choti kusiya swala. Mtumiki sallallahu manana kuti kusiyana kwa pakati pa kafiri ndi Islamu ndi swala. Munthu amene wasiya swala amene amakhala kafiri. Ndiye zofunika ndithu swala osamaseweresa. Tizisewera ku zina za dziko lapansi izi, komano swala ibada ndiye zimenezo. Akamati as-salatu wa imadu dini
amatanthauza choncho koma kuti nsichi zina zonsezi so zikufunika kuziziwa chifukwa ndi nsanamiraso za Chisilamu. Kungogweduka nsichi imodzi ndiye kuti iwe Chisilamu chako chimakhala pendapenda. Komanso swalayo sizingatheke kuti uyiswali opanda zina ndi zinazi mu mtima mwako kukhulupirira komanso kukhala ndi imani komanso kukhala ndi ihsani, ndiye kuti upanga chani ungozigwesa. Ndiye Jibrilu alayhi salam anadza kuzawaphunzitsa masahaba kuzera mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mu hadithi imeneyi yoti Chisilamu ndi chani, imani ndi chani, ihsanu ndi chani. Choncho ndikafika pamenepo mpakana phata lachitatu mmene titazayambeso pano kumuzi wa mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndi kupempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti atiteteze komanso atipange kukhala olimbikira kufunafuna maphunziro pofuna kuiziwa akida yoyenera, akida imene ili yochokera mu Qur'ani komanso mu sunna za mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.